Hello, brothers and sisters. Today, on Thursday, November 17th, 2022, is actually my youngest sister's birthday. I think 36th years of her life. And we will read two chapters, chapter 15 and chapter 16. As you can see on the screen, we will read from the first book of the Chronicles. Let's pray first before we jump right into it. Let's pray. Thank you, God, the opportunity, the time, the blessings, the protections, the air, the breath of life that still inside our body. Thank you for the living thing, the living breath, the living experience that you already give to us. We invite the Holy Spirit to guide us through the end of reading and make summary of this type of reading and the video. In Jesus' name we pray. Amen. So let's read chapter 15. Loitan Balap he natnanip fetif bela. Ne Daud nahakep ume neu in aon anbi kot nai Daud. Ma naloitan bale neu petif bela Uisneno oke te antao um ume neu petif bela nane. Na Daud in nak ala toni Lewi anmese annabe'i naiti fetif bela Uisneno. Natuin Uisneno anbeti sin hen loi peti nane talantia nabalbal. Es nane te nai Daud in no'en Adonija oke nem neu Yerusalem he natnanip petif bela Uisneno neu bale le in naloitan nalali. Oke te nai Daud anlenu sanut mofut nai Harun ma atoni Lewi sin nabua. Nako ume nai Kehat uf Lewi nai Uriel es antomatan, sorry, antomat anfani nakaf neu in ume sin natun mese bo nua. Nako ume nai Merari nai Asaya es antomat anfani nakaf neu atoni natunua bo nua. Nako ume nai Gerson nai Yoel es antomat anfani nakaf neu atoni natun mese bo teun. Nako ume nai Elsafan nai Semaya es antomat anfani nakaf neu atoni natunua. Nako ume nai Hebron nai Eliel es antomat anfani nakaf neu atoni bo fanu. Ma nako ume nai Usiel nai Aminadab es antomat anfani nakaf neu atoni natun mese bo esam nua. Oke te nai Daud no'en ana fuat nino nai Zadok ma ana fuat nino nai Abiatar ma atoni Lewi ne en nane es nai Uriel nai Asaya nai Yoel nai Semaya nai Eliel ma nai Aminadab. Nai Daud nak neu sin nak, hi nakaf ume nanan ki neu uf Lewi. Es nane te nati hi ma atoni Lewi bian anteni mitnino hi aom he nati nabe'i hi mitnani petif bela Uisneno, atoni Israel sin Uisneno, neu bale le au uloitan ulali. Brothers and sisters, afi leka feti petif bela, peti an ane natnanip anbi hae ahunut, hi ka bi fa bale nane he nati hi meki mani. Es nane te Uisneno, hit Uisneno anfe kasat neu kit natuin kit taluli neu in kan matom nok fa in lomin. Es nanete ale ana fuat knino ma atoni Lewi, ni knino hi aom he nati nabe'i hi mitnani peti fef bela Uisneno, atoni Israel sin Uisneno. Ma anbi tabu natnani peti nane, sin anloi neki hau lo'i anbi sin benkhen. Natuin lekat lulut le Uisneno anfe nani neu nai Musa. Nai Daud amsa anlenu ale nakaf atoni Lewi sin he nati natetap atoni fauk nako sin uf, le nati sin ansi ma anleku biola ma napasa nai tobes niti molo nua ma ansi sit amlilat fauk-fauk. Nako ume nanan asit sin, sin anbeti atoni-atoni le i sin pasa nai tobes niti molo es nai Heman nai Yoel anmone nok in biafen nai Asaf nai Berekhia anmone. Ma nai Etan nai Kusaya anmone nako nai Merari ume nanan, he nati natuin sin ma hen leku biola han amnanut anbeti atoni-atoni i. Nai Zakaria, nai Aziel, nai Semiramot, nai Yehiel, nai Uni, nai Eliab, ma nai Maaseya, ma nai Benaya. He nati sin anleku biola hen an, sorry, biola han amnebet anbeti atoni-atoni Lewi i. Nai Matsika, nai Elifele, nai Mikneya, nai Asazia, ma atoni apao ume Uisneno sin nua, nai Obed-Edom, ma nai Yeiel. Anbeti nai Kenanya anfani nakaf neu ale asit nako uf Lewi. Natuin in ahinet anbi lasi sit nai Berekhia, ma nai Elkana, nok nai Obed-Edom, ma nai Yehia anbeti sin anfani apaot neu peti fef bela Uisneno. Fun anbeti ale ana fuat knino i. Nai Sebanya, nai Yosafat, nai Netanel, nai Amasia, nai Zakaria, nai Benaya, ma nai Eliezer anbeti sin hen fu to'is anbi peti nane in matan. Natnani peti fef bela Uisneno neu Yerusalem. Ma kesel nai Daud nok ale nakaf Israel ma solalus nakaf sin anao neu nai Obed-Edom in ume he nati naiti peti fef bela nane nok malinat anaek. Natulu bijae keso hitu ma bibi kase hitu neu Uisneno natuin in anbab nalali atoni Lewi le sin naiti peti fef bela nane. Anbi tabu nane nai Daud anpake sobalu bet kone nako pilu muti nutu. Onane amsa ale asit sin ma sin nakaf nai Kenanya ma atoni-atoni Lewi le anloi peti fef bela nane. Nai Daud amsa anpake sobalu efod. Nonot Israel okoke sin anao natuin peti fef bela nane talantia Yerusalem nok abaf amlilat to'is hanan knit hanan napasa nai tobes niti molo ma biola. Leka fe neki peti nane antam neu kot bi Mikal, nai Saul anfet nai, ankiso nao nok eno kiso ma in nit kesel nai Daud napso ma namlil namoke kun. Bi Mikal in anaben anmasini kun leka in nit nai Daud onane. Now we read chapter 16. Peti fef bela nane antao anbi um-ume le nai Daud naloitan nalali neu peti nane. Oke te nai sin natulu neu Uisneno 320 halan nekaf. Leka nai Daud natulu nalali ale fua tulu nane, in anfe tetus neu to anbi Uisneno in kanan. Oke te anbati bukae neu sin ok-oke. Mese-mese le anbi nane he atoni ma bifel sin peni sisi seit pisa mese 3,400. Ametos. Nai Daud i naiti atoni Lewi fauk-fauk he ntuthae anbi luli besa neu Uisneno, atoni sa sin Uisneno, anbi 45 bela matan neki 70 liatas. Anbeti nai Asaf nakaf anesit ma nai Sakaria anfani ababat neu in, nai Yeiel, nai Semiramot, nai Yehiel, nai Matitja, nai Eliab, nai Benaya, nai Obed-Edom ma Yeiel, natetap sin neu mepu he nleku biola. Natetap nai Asaf he napasa nai tobes niti molo ma ana fuat nino nua, nai Benaya ma nai Yahasiel. Natetap sin he nati sin anfu tois ma nit piut anbi 45 bela nane matan. Nane hae ahunut nai Daud natetap nai Asaf ma in biaf sin neki 70 neu Uisneno. 70 nako nai Asaf ma in biaf sin. Miliatas Uisneno nai amsaksi in lasi anaet nai miton in taos moet sin anbi ale uf-uf. Amsi sit nino neu Uisneno kai. Amsaksi ale in mepu sin nai le neki amkakat. In kun Uisneno mese kun mimlil ma mimoke nai mtuin hit in ini kun. Al sin le naluli nabes neu in so nati sin namlil ma namoke sin, namoke nai. Antoti beit ma matani nako in. Miluli ma mibes neu in piut-piut. Hoi sanut mofut nai Yakub, Uisneno in ate. Hoi sanut mofut Israel, in nonot ma beti. Mimnau nai ale lasi amkakat le in anmone. Kais amnikan ale in lasi feka sin. Uisneno nane hit Uisneno in lasi feka sin nanaobon anbi pah finan okoke. In namnau in lasi fef bela piut-piut, in lasi fef bela nane nanaobon talantia nabalbal. Lasi fef bela nane in anmoe nani nok nai Abraham, ma natuin te nok lasi nok nai Isak. Oke te nakiap nani nok nai Yakub anfani lasi fef bela nabalbal neu nonot Israel. In nakua in aan nak pah Kanaan of au fe ani neu ki anfani hi bale bela nasi. Afi Uisneno in nonot anmoni on atoni anao amnemat anbi bale nane. Fun sin ka namfau fa sin anao nako uf mese neu uf mese. Natnani nako pah mese neu pah mese. Mes Uisneno ka nafetin fa es amsa he nhamu'i sin. Natuin sin in namnauba ale kesel sin nak kais amhamu'i au atoni son le au beti ulali sin. Kais anmoe amleut neu ale au mafefa knino sin. Amsi nai 70 neu Uisneno, hoi pah pinan okoke. Ametun ma miton nai beno amlilat ma amoket fun in fetin nalali kit. Miton in mas apinat nai neu uf-uf ma in taos in moet matani kun neu toh pah pinan okoke. Natuin Uisneno in anai leuf kun ma in mapules anai leuf kun es tamtausan in anesi nako ale Uisneno teta. Ale uf bian sin Uisneno teta nane al leu mahuma kun mes Uisneno es anmoe neno kuni peni. Apinat ma aklahat. Anfun natef nan in. In sonaf nahenu no kuasat ma amlilat. Miliatas Uisneno nai waito pah pinan ok-ok. Miliatas in ma apinat, ma in be in, in matanin. Miliatas in kanan apinat nai, ma meki fua tulu nem neu in ume nana. Miliatas ma mibes nai neu Uisneno meki bale pake luli besa. Amlitai nai anbi in human in matan wai pah ok-ok. Fun pah pinan in naki kun ma ka naktuli nit fa. Wai neno tunan ma pah pinan mimlil ma mimoke nai. Ametun ma miton nai neu uf-uf mak Uisneno, Uisneno nane in kesel kun. Tasi so nalu nai nok in nesa ok-ok. Nela nok ale in nesa sin so namlil nai. Hau-hau anbi nasi nanan of naba natuin Uisneno in ankhoenon nem he naplenat anbi pah pinan. Amonen toti nai neu Uisneno natuin in lo leko kun fun in namekan talantia nabal-bal. Fun in manekan talantia te nabal-bal. Sorry again, I read again. Fun in manekan talantia. Sorry again. Fun in makenan talante nabal-bal. That's the right way to read it. Miton nai mak, koi Uisneno hai mufetin kai nai nako uf-uf sin kuasat ma amnibun mibua nai anfani henati nabi hai amonen toti ma miliatas ho kanam aknino. Miliatas nai Uisneno, Uisneno atoni Israel nako neno i talante nabal-bal. Oke tenonot Israel ok-ok nak amin, ma sin naliatas Uisneno. Luli besa anbi Yerusalem ma anbi Gibea. Nalali te kesel nai Daud amlek nai uf. Sorry, nai Asaf ma atoni Lewi bian anteni he tuthae lasi tuhaes le anmalut nok luli besa anbi bale le antao peti fe bela Uisneno anbi nane. Anbi ne. Neno-neno sin mes he tuthae anbi nane fun nai Obed-Edom nai Yedutun anmone anbab sin nok atoni. This is my problem. Straight 68. Bo ne am fanu. Okay, bo ne am fanu. Bian anteni le ume nanan mese nok in. Nai Obed-Edom ma nai Hosa nane sin anpao eno-eno nai sin. Mes nai Zadok ma ana fuat nino bian anlek sin he nabalab mipu luli besa anbi bale luli besa anbi Gibea. Anbi nok-noka ma anbi neno anmabe sin mes natulu fua tulu notu piut anbi bake tulu in tunan anmaton nok lekat lulut le Uisneno anfe nalali neu sin. Nai Heman ma nai Yedutun ma atoni bian le anbeti nateta sin he neki sit pules neu Uisneno natuin in manekan nabal-bal sin anbab ana fuat nino nai Zadok ma ana fuat nino bian nane. Nai Heman ma nai Yedutun amsa sin neki tois ma napasa nai tobes niti molo nua ma heo bian anteni antopu sin pu sit pules. Nai Yedutun in ume nanan sin anlek sin hen panat eno-eno naek. Nalali te sin al-al sin anfani neu sin ume mese-mese kun. Onane amsa nai Daud anfani hen senu in ume nanan sin. Thank you, brothers and sisters, for the reading today. Thank you for to follow me till the end of the reading. And the summary is that in chapter 15, we see that we have to be happy because of God. Okay? We don't have to think about people's thinking about us. What we are doing is because God. No matter about what people will think about what we are doing, because we are focused to God, as David did because of God. He danced, he even sing, even jump, even try to shout out loud because of God, of Yahweh. And chapter 16, we can see that this is the arrange for the service in the temple, not in the temple, sorry, around the service about around the ark, about how to maintain the ark, because the temple of God isn't built yet, because it will be built by Solomon, not David. So once again, I have to say that the ark of God, in Uab Meto 17 isn't God. Okay, this is the symbol, the presence of God, the tool that the God Yahweh is, the God Yahweh exists. Okay, like we can say that the cross isn't God, but this is the tool that God uses to show that He is existing. He exists in every way in His story. So right now, God is real as well in our life, like that. That's summary. If you want to give your own summary because you think that my summary is wrong, please give your summary, okay? And let's pray first. Let's pray first. Let's pray to end the video. I'm sorry. Thank you, God, the opportunity, the time, over and over again, even today, to read two chapters, chapter 15 and chapter 16 of the first book of the Chronicles. Thank you to guide us to the end of this video. We praise you, God. We glorify your name of what you are doing and who you are. In Jesus' name we pray. Amen. So that's all, brothers and sisters, for today, and see you tomorrow. We will read chapter 17, so on and so forth. Bye now.